tsawra hkungga ai Miwa hpung masha ni yawng, ngwipyaw ai Hkrismas ten hta e, Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai, simsa ai chyeju yawng hkam la lu mu ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai re law. Dai ni gaw, Karai Kasang jaw ai Hkrismas kumhpa ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe jawm gun tsang la ga, ngu nna saw lajin nngai re law. Shawng nnan, Chyum laika hti na, Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 16, Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la u ga nna, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe tsawra ai hte, Kasha shingtai hpe jaw kau ai lam gaw, shinggyim masha ni htani htana asak lu na matu re, ngu nna tsun ai chyum ga rai nga mayu ai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ndai shata gaw anhte yawng kabu gara ai, shakawng kungdawn ai, ngwipyaw simsa lam hpe hkam la lu ai shata rai nga mayu ai. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna, mungkan ga de du sa ai shata rai nga mayu ai. Dai loi anhte Merry Christmas, Happy Christmas ngu nna langai hte langai shakram ga ai re. Christmas ngu ai gaw, Christ Mass ngu ai ga hkum kaw na anhte tsun shaga wa ai ga hkum rai nga mayu ai. Ndai Christ Mass ngu ai ga hkum hta ga hkum lahkawng pawng da ai hpe anhte mu lu ga ai re. Langai gaw Christ, Christ ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Bai langai gaw Mass ngu ai re. Mass ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hte seng ai masha ni, masha wa hpawng, masha ni hpawng nga ai lam hpe Mass ngu na tsun ai re. Dai majaw, Hkrismas ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la madu hku hkap la kamsham ai anhte ni yawng, shinggyim masha ni yawng, mungkan ga de shingrai chyinghkai sa wa ai Yesu hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai lam rai nga mayu ai re. Dai loi, Hkrismas a lachyum gaw hpa baw rai nga ta, ngu na anhte myit yu shara ra nga ga ai re. Hkrismas a lachyum gaw, shinggyim masha ni yubak a shabrai si ai kaw na, yubak a mayam shatai hkrum da ai prat kaw na shalawt la na matu, du sa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum ai masat dingsat, shakawng kungdawn, nawku daw jau poi lamang ni rai nga mayu ai re. Dai loi Hkrismas a lachyum hpe anhte htai la jang, Yesu hpe hkap tau hkalum la ai lam, Yesu jaw ai htani htana asak chyeju hpe hkam la lu ai lam re ngu na anhte lachyum htai la lu ga ai law. Htai la lu ga ai re. Bai Hkrismas kumhpa ngu ai shaloi, mi tsun ai hte maren, Hkrismas kumhpa nga jang, Karai Kasang a yaw shada na jaw dat ai chyeju hpe anhte shinggyim masha ni hkam la lu ai lam hpe tsun ai re. Dai loi Karai Kasang jaw ai Hkrismas kumhpa gaw htani htana asak re. Yubak a atsam, yubak a balen, yubak a shabrai si ai kaw na lawt lu ai asak re. asak hpe madu ai, htani htana hkrung nga ai Karai Kasang jaw ai asak re. Htani htana hkrung nga lu na matu jaw ai asak re. Gawng kya ai, grit nem ai, hten za ai, hkumhkrang wenyi htani htana si ra ai, ngarai hkrat ai lam ni kaw na lawt lu ai asak hpe tsun ai re. Ndai dinghta asak hkrung lam kaw nan hkam la lu ai asak rai nna, htawm hpang prat hta hkum tsup kup hkra hkam la lu mai ai asak hpe tsun ai re. Dai shinggyim masha shagu gaw anhte yubak lu ai ni hkrai rai ga ai, n hkum tsup ai ni hkrai rai ga ai, n chyoi pra ai ni hkrai rai ga ai, si hkrung si htan a mayam tai nga ai ni hkrai anhte rai nga ga ai re. Dai ni anhte hkrung nga lu ai asak hpe anhte myit yu ai shaloi mung, anhte hkrung nga lu ai asak ndai gaw, dinghta asak gaw si hkrung si htan a mayam, yubak a mayam hku hkrung nga ai asak she re ngu hpe anhte chye lu ga ai re. De a jahtum gaw hten za ai hte ngarai kaw jahtum na re. Chyum laika gaw anhte hpe dai hku tsun da nga ai re. Tsawra ai hpunau ni e, nang mung, ngai mung, anhte yawng yubak lu ai ni hkrai re. Garai sharawng awng ai lam hte n htan shai ai hku myit mang chye ai, hkrang shapraw asak hkrum chye ai ni hkrai anhte rai ga ai re. Dai rai anhte a jahtum gaw si hkrung si htan hte ngarai rai nga ai. Dai kaw na anhte gara hku lawt lu na ta? Anhte yawng dai kaw na lawt mayu ga ai re. Lawt na matu mung, anhte shinggyim masha shagu gaw mahkrun tam nga ga ai re. Rai timung, yubak a atsam, Satan a atsam gaw shinggyim masha atsam hta grau kaba nga ai. Dai majaw anhte shinggyim masha atsam hte si hkrung si htan hte ngarai kaw na lawt lu hkra n shakut lu ga ai. Anhte a sutgan ja gumhpraw, anhte a arawng aya, anhte a hpaji, anhte mai kaja hkra galaw shakut ai lam ni hku nna lawt lu na matu anhte shakut tim n lawt lu ga ai. Hpa majaw nga shaloi, shani shagu anhte mari marit ai hku na, myit sawn sumru ai hku na, lai kyang shingni hku na, shut ai yubak mara ni gaw, mai kaja lam hku anhte galaw lu ai hta grau grau kaba ai hpe anhte chye na lu ga ai re. Dai majaw, anhte galaw lu ai mai kaja lam gaw kachyi sha rai nna, Karai Kasang n sharawng ai lam hku na galaw ai, myit mang ai, asak hkrung ai lam gaw, galoi mung grau law ai ngu hpe anhte chye lu ga ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai lam hpe chye ai Karai Kasang re. Yubak mara hpe raw dat kau ya lu ai wa, asak a madu re ai hte maren, shinggyim masha yawng yubak hta hten za ai n hkrum u ga, tsawra myit kaba hte hkye hkrang la ai chyeju jaw nga ai re. Yesu Hkristu hku na shinggyim hkumhkrang dagraw let, shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mungkan de yu sa ai re. Shinggyim masha shagu hkye hkrang la ai chyeju ngu ai htani htana asak lu la na matu du sa ai re. Na matu du sa ai re. Nye matu du sa ai re. Yubak lu ai ni, Karai Kasang a man hta n ging n dan ai ni, Karai Kasang tsawra la na zawn n san ai ni, yubak a mayam tai nga ai anhte yawng a matu du sa ai re. Dai ni anhte Hkrismas hpe e hkap tau hkalum ai shaloi, ndai htani htana asak ngu ai chyeju hpe gun sa ya ai asak a madu, chyeju a daju, Yesu Hkristu hpe myit kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, myit mang mahkra hte hkap tau hkalum la ai lam rai nga mi ai re. Dai ni law law wa, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna, yubak a shabrai si hkrung si htan hte ngarai kaw na lawt lu ai chyeju hpe jaw nga ai re. Htani htana asak gaw, jahpu manu n jaw ra ai sha, Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa hpe kamsham ai myit masin hte hkap la ai ni yawng lu la mai ai chyeju kumhpa re. Dai chyeju kumhpa hpe nang rai n lu la shi yang, Yesu hpe kamsham u, teng sha nang lu la na re. Dai ni nang lu la da sai rai yang mung, kalang bai chyeju shakawn u, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang a man hta sa shang u, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang a daru magam hpung shingkang dan hkum na matu asak hkrung u, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang sharawng awng ai sasana magam bungli ni hta shawng lawm u, chyeju hte hpring ai Hkristan asak hkrung lam nang ngai anhte hkam la lu na ga ai re. Tsawra ai nu wa hpung sha ni, hpunau ni, dinghta mungkan gaw n ju n dawng ai lam ni, manaw masham ai lam ni, lawhpa mari marit ai lam ni, gasat gala ai lam ni, hkrit tsang ra ai lam ni, myit n pyaw hpa lam ni, yawn hpa lam ni hte hpring nga ai re. Dai gaw yubak a tsinyam, yubak a shabrai rai nga ai. Hpa madu, asak daju, tsawra myit Karai Kasang a chyeju hte sha, Satan hte yubak a tsinyam kaw na anhte lawt lu na ga ai re. Htani htana asak gaw Karai Kasang jaw ai asak re ai hte maren, hpung shingkang rawng ai, ningja rawng ai, chyeju hte hpring ai asak re. Kabu gara lam, ngwipyaw simsa lam, myit dik myit pyaw lam, tsawra myit hte asak hkrung lu ai lam, aten shagu hta myit mada shara hte asak hkrung lu ai lam, Yesu Hkristu hte rau asak hkrung lu ai lam, Karai Kasang a chyeju ni hpe hti aru yu let, chyeju dum ai myit masin hte tutnawng asak hkrung lu ai lam ni, htawm hpang prat hta htani htana asak a matu pahkam lu la ai lam ni, dai ni anhte madu la lu nga ga ai re. Dai gaw Karai Kasang sha jaw ya lu ai chyeju kumhpa re. Ndai Hkrismas ten hta anhte yawng hpe kalang bai Karai Kasang shadum ai lam rai nga ai. Kalang bai Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju hpe bai htang na, bai myit na, bai sumru na, Karai Kasang sharawng ai asak hkrung lam hku grau gaw gap lu na matu, anhte hpe chyeju kalang bai jaw nga ai re. Dai ni na, Hkrismas hta mung, Karai Kasang gaw kalang bai chyeju kumhpa a lam shadum ai hte shangang shakang ya nga ai re. Tsawra ai hpunau ni yawng, Karai Kasang jaw ai Hkrismas kumhpa hpe hkam la lu mu ga, ngu nna Yesu Hkristu a mying ningsang hta ndai mungga hpe ginlen shalai dat nngai re law. Yawng, kabu gara ai, simsa ai, ngwipyaw ai Hkrismas shata hta, Karai Kasang jaw ai Hkrismas chyeju kumhpa hpe hkam la lu mu ga.